Demat tudoù, me zo Leneg deus Emglev Bro an Oriant hag amañ emaon e Gwidel e Bro an Oriant evit gouzout penaos ober ur c'hatav breton gant Lisa hag Ifig. Neuze deomp dezhi! Demat Ifig, demat Lisa. Demat. Trugarez da degemer ac'hanon. Kudenn ebet, ya. Bon, ni zo vont da ziskouez deoc'h petra eo ur gwastell Breizh. Matre. Ar c'hatev breton, gant Lisa, 'neus desket desket d'ober, setu. Ha Lisa zo eus skolaj, peseurt skolaj emañ Lisa? Skolaj Diwan Gwened. Gwened, ah ya. Ha desket 'peus gant Ifig neuze ober ar c'hatev? Ya. Matre. Oh ba mall zo warnon debriñ anezhañ neuze. Ah, Ha bah, gouzout setu, bah, goude, penaos ober. goude ret eo ober da gentañ. Ya, setu. Ha neuze Lisa, penaos 'vez graet ur c'hatev breton neuze? Ba dija ret eo krog kemer ur saladenn-wer. Ha goude 200 gramm bleud 'vez lakaet er saladenn-wer. Mui 150 gramm sukr. Ret eo kemer ul loa vras ha meskañ mat an daou. Goude oc'hpennañ 180 gramm amanenn troc'het e tammoù bihan, tamm-ha-tamm, en ur meskañ en ur adlakaat bleud amann-tammoù evit ne pegfe ket. Ah ya, ne vez ket tommet an amann, n'eus ket bet e-giz-se. Ha goude meskañ gant penn ar bizhier. Ha pegoulz 'peus desket d'ober ar c'hatev breton? Pierre Vlesso da'm soñj. Ha gant piv? Gant Magnifique. Ha pet wech 'peus kemeret perzh e kenstrivadeg neuze? Ur wech. Ur wech. E peseurt bloavezh e oa? Ba daou vloaz zo. Goude-se, kemer Pierre Vi, enfin Pierre Melen Vi. Pa ho peus lakaet ar Pierre-Melen-Vi ret eo meskañ ma get ar bizied betek ober ur voulenn. Ha goude laoskel e-pad un nozvezh a-lec'h. Bremañ ret eo kemer un tamm amann evit lakaat amann er plad. Ha goude kemer ul loa get dour evit pladañ mat. Ha goude kemer c'hoazh ur melen-vi. alaouraén ar gadenn. Neuze. Goude kemer ur fourchetez evit ober tresadennoù. Goude-se lakaat ar forn da tommañ da 130 derez. Ha pa ar forn zo tomm lakaat ar gwastell a-barzh. E-pad un eurvezh en ur ziwall mat rak dipant a ra eus ar fornell. Setu, prest eo. Pet Fiskal. Mat-tre. Ah, n'eo ket fall, evit unan evit ar c'henstrivadeg memes tra, hein, unan mat. Hein. Setu. Te kemero perzh er c'henstrivadeg e miz Du? Ya. Ya. Bon, an eizh warn-ugent a viz Du 2021 a vo ar c'henstrivadeg. Bon bah, kenavo, ken ar c'hentañ.